Rosaryo tana pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampo mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Pigunaman tala pu ngeni ding misterios king ligaya. Ing mumunang misteryo king ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kadua misteryu king ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryu king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryu king ligaya, ing pamanuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryu king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus ning pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga na masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli na mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kanamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung yabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Ted Anthony Dizon, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Marie Rose Magat, a manuknangan Candaba, Pampanga. Makasadyang kasal king May 27, 2023, a maganap king Santa Ana Parish, Santa Ana, Pampanga. Mr. Thomas Aldrin Forte, a manuknangan Dawu, Mabalacat, Pampanga, at Miss Katrina Marie Malig, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king April 22, 2023, a maganap king Virgen de los Remedios Repository Chapel, Arzobispado de Pampanga, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina na ning parokya. Tamu king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Antimurin ing kapasalamatan da ring Children of Mary Immaculate, Parish Media Ministry at Divina Pastora Chamber Choir. Ding kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Rodolfo Dimacali, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Mr. and Mrs. Rodolfo Dimacali, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Patdu Webb, Mrs. Corazon Nicdao, Mr. and Mrs. Remigio Soto and family, Eduardo and Frida Gomez, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Luz Angeles, Rosalina Martinez, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, kambe da ring karelang pamilya. Para king kapasalamatan at kayadwanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalyn and Rachel Gomez, Liana Quizon David, para king wedding anniversary da ri Mr. and Mrs. Mario Cortez, para king aldo ning kebaitan nang Malu Mercado, Chito Butiu, Cesar Nieves, Beatriz Claire Silvestre, at para king malagwa at ganap nang kapaldanan, Mary Ann Santa Cruz. Antimurin para karing meyangu tamu bie keng death anniversary nang Eileen Tolentino, Javier Bernardo, Horacio Ferrer, at Magdalena Pasion, para karing meyangu na bie, lalung-lalu na i Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Nolly Senior, Edwin, Tatang Mau, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Jose, David, Julia, Adelaida, Emiliana, Emiliano, Angela, Francisco, Joseph, Raimundo, Lourdes, Romeo, Alvin, Francisco, Richard, Lydia, Ronald, Asuncion, Rafael, Darwin, Ofelia, Gorgonia, Maria, Soledad, Armando Junior, Benjamin Junior, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Talakad ta pu ngeni at kayabe da ring kekatang koro, dalit taya ing pamuklat a dalit. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, makatipun tamu misan pa king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia king kadua nang Domingo ning panaun ning Kuaresma. Ngeni naman, agkatan na kata ning Ginu mukyat king matas a bunduk, mukyat king kekatang pangatau ban alampasan tamu ing kekatang kainan, kakulangan at kasalanan, ban tumingkad tamu, ban milapit tamu king kadiosan na ning Ibpa. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakaluluan mu kami, Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ning sala, keka alang mayakit a yalino ning pamagbayu nune mu ing kaganapan ning bie at alang angganan a katutuan. Ibuklat mo ring pusu mi king siwala ning kekang amanu, at itimawa mu kami king amana ming dalumdum at tatakap karing panimanman mi. Ibalik mu sa ing sala ring mata mi, ban atangalan mi ya ing Anak mung mamaus kekami king kapanisyan at pamagbayung pusu, uling mabibie at magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ngana ning Ginu kang Abraham, Lakwan me ing kekang balen, ding kekang kamag-anak, at ing pibale-bale nang tatang mu, at saka ka munta king labuad a ituldu ku keka. Gawan da kang metung a maragul a bansa, at panuanan da ka. Maging bantug ka lagyu, ban magamit ya anting metung a kanuanan. Panuanan ku la ring papanuan keka, dapot isumpa ku la ring manyumpa keka. At kapamilatan mu, panuanan ku la ring sablang bansa. Meko ya i Abram, antimo ing inutus na keya ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, pakalulu mu kekami sa ipakit, anti ning keka ke manalig. Ginu, pakalulu mu sa kekami sa ipakit, anti ning keka ke manalig. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan at apanaligan, sabla nang depatan Kaluguran ne ing hustisya at ing katapatan, yatu keya yang kakatmuan king keyang lugud. Ginu, pakalulu mu kekami sa ipakit anti ning keka ke manalig. Dapot ing Ginu ingatan na la retang makitakut at keya gagalang, at sablang manalig king lugud na. Iligtas na la ring kamatayan king panaun ning danup, pagkaluban na lang pamangan. Ginu, pakalulu mu kekami sa ipakit anti ning keka ke manalig. Ing Ginu yang kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit anti na ning keka ke manalig. Ginu, pakalulu mu kekami sa ipakit anti ning keka ke manalig. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. Magtiwala ka king upaya ning Dios, at kuanan mu ing kekang dake king kasakitan alang-alang king mayap a balita. Linigtas na katamu at inaus ban maging balen na, e uli ning depatan tamu, nune uli ning sarili nang parasan at grasya. Pigkalub na iti kekatamu king kapamilatan nang Kristo Jesus, bayu pa melalang ing panaun. At ngeni mipakilala iti, inyang dinatang ya i Kristo Jesus a kekatamung Talapagligtas. Leko na ing upaya ning kamatayan, at pepakilala na ing bie alang angga king kapamilatan ning mayap a balita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, tiki na lang Jesus di Pedro ampon ding mikapatad a Santiago at Juan. Ilang apat, minukyat la king metung a matas a bunduk. King akakit da ring atlung alagad, minaliwa ya aske i Jesus. Ing lupa na sinlag yang anting aldo, at ing imala na meging maputi yang anti ing sala. Kabud-abud ikit da la ri Moises ampon i Elias, makipagsalita la kang Jesus. Inya nganang Pedro kang Jesus, "Ginu, masanting ing keti tana pamu. Nung bisa ka, mitalakad kung atlung tolda keti. Metung para keka, metung para kang Moises, at metung para kang Elias." Kasalukuyan na pang magsalita inyang ing maslag a biga tikpa na la, meramdam ya ibat king biga ing metung a siwala, ngana, "Iti ya ing Anak kung tutung pakamalan a lubus kung katulan. Pakiramdaman ye." Inyang dimdam da ring alagad ing siwala, mengatakutan la nge mu nanu, inya mipasubsub la king gabun. Linapit ya i Jesus karela at kilbit na la. "Mibangun kayu," nganang sinabi, "e kayu tatakut." Inyang minatna la, ala lang aliwang ikit karin, nune mu i Jesus. Kabang kukuldas la king bunduk, nganang minye bilin Jesus karela, "Ala kayung babalitanan ninuman king ikit yu anggang e subling mie ing Anak ning Tau." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Ginu. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atyu tana king kadua nang Domingo ning Kuaresma, pero bayu tamu pisabian ing parakaduang Domingo, balikan taya itang mumunang Domingo. Nanu kasing milyari last week? Ha? Ha? U? I? E, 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 e. Ninanu ta kasi last week? Bika amnesiano naman deng parokyanos ku. E wari pu last week, ing Espiritu ngana, dela ne i Jesus king disyerto ba neng tuksuan ning diablo. Kilub da ring 40 aldo. Anya itamu man, balamu mo linub tamu king disyerto, king panaun na ning Kuaresma, kilub da ring 40 aldo. At nang meganap karin king disyerto, migtagumpe ya i Jesus karing miyayaliwang pamanuksu na ning diablo. Apanagumpe na, apaglabanan na, at kaybat menagumpe ya king keyang misyun. Kaluguran kung kapatad, ngeni naman, menikne man king matas a bunduk, ne pu. Last week, minta ya king disyerto, ngeni menik ya king bunduk. Mengari mong siguru, sabian ning Ginu kekatamu last week, sakay na, ngana, makiabe tamu kaya king 40 aldo king disyerto. Pero ngening panagkat na naman kekatamu, akyat na, ngana, manik tana, ne pu. Nukarin ta manik? Kalupa nang Jesus, king pamamanik na king bunduk, meging yang maslag a maslag, tiningkad ing kadiosan na, tiningkad ing pangatau na, at ikit da iti ding atlung alagad. Itamu man mukyat ta karing bunduk. Sanung bunduk? Baguio? Sana, ne? Kanyaman sana Baguio kanyan, ing lilisangan na. Tagaytay, nga tamu. Manyaman mu naman pu karin. Pero, potang munta ka Baguio, e wari, kaybat na nitang sigsag at mangapit na na ka, manakit kang, ngana, ing leon. Siyempre, tuknang ka pa karin. Picture-picture, ne? Pa-picture ka pa. Pero kaybat mung pepa-picture, nanu ing gawan mu? Dumungo ka ketang zigzag. Lawen mu, nanu ing delanan mu. Ay, makatakut pala ing delanan ku. Ay, itang matarik a ita, simpan taya ita, nga mu, misampa ka karin, ne pu. Kaluguran kung kapatad, potang makatas ka, akit mung masalese ing atyu keng lalam. Pengari mu naman, suminta ka keta king Tagaytay. Kanita me i-appreciate itang view na ning Taal Volcano. Ing metung a bulkan a malati, makapadurut ya king danum, ne? Pero, misan pu mipunta na ku karin keta king mismung Taal. Nung e ku magkamali, Talisay ing aus kanta. Karin ya pinta. Minta na ku pu karin. Potang atsu ka karin, e man masanting nga mu. Bakit? O akakit mu, bunduk ya mu e. Lumawe ka keta, lawa ya. Pero e me akit itang the whole view of Taal. Akit me mu, potang atsu ka karin king Tagaytay, ketang matas a bunduk. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Ginu kekatamu, manik tamu karing bunduk ning bie tamu. Nanu la rening bunduk ning bie tamu? Ing bunduk ning pangatau tamu. Ing sana mangibabo tamu karing kekatamung kainan, mangibabo tamu karing kekatamung kakulangan, mangibabo tamu karing kekatamung kasalanan. O yan ing gagawan tamu ngening Kuaresma. Magkapilit tamung balamu mo pakalinisan ing sarili tamu. Sasane taya king kabanalan, sasane taya king kayapan ing sarili tamu. Bang kanita, manik tamu at mibabo tamu karing kainan, kasalanan at kakulangan. Pengari mu pung anyang Huwebes ita, kaybat na pu ning istasyun ning krus karin king Summerfields. Among, di na namin kayo pinaghanda ng kakainin nyo. Isha-Sharon na lang namin, ngana. Nya, yaku pu, minuli ku. Balutin mo ako, ngaku, dadalan ke pu ining makabalut. Anyang karas ku keni, o, iyapag ye ini, apin ing binye rang apunan king Summerfields. Kayapag na, crispy pata. Oneng ing paring mataba, kilub ning Kuaresma, e ya pa mangan karne. Aray, atsu keng arap mu ing crispy pata, dam, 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 dam. Nyaman na sana, ne pu. Pero, makapila na kung aldo, parminggu na, siran ya. No, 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 no. No, no, no. Tukso, layuan mu aku, ne pu. Linele ke. Agyang atsu keng lamesa, kakanan de reng abe ku, akung gakurugun lawe, hanggang tingin ka na lang, ne pu. Pero after that, I felt good. Sabi ku keng sarili ku, len mu na, api bata ku palang e mangan crispy pata, agyang atsu ne keng arap ku. O ita ing amanuan tamung mengibabo ya ing kekang kaburian keng pamagpakabanal kesa ketang pamangan a kainan mu. Balu yu ning paring mataba, kainan na rugu ing pamangan, ne pu. Pero mas mengibabo ya itang sikanan a ita. Wa tutu, kailangan mung mangan. Wa. Pero, ngening panaun ning Kuaresma, anti na mung tuturu keka, nanu mu itang talagang kailangan mu. Aliwa itang buri mu. Kasi neng kai, buri mi ya mu, e mu ne man talagang kailangan. Ale? It's just a want, it's not a need. O ining pamagmibabo tamu, o ining kekatamung panikwanan ngening panaun na ning Kuaresma. Tutu pu, masakit ya. Tutu neng kai maibug kang mipasubsub king gabun, ne pu. Pero atsu ya ing Ginung Jesus, kalupa ning milyari karening atlung alagad. Kilbit na la't sinabi na, "Talanga kayu, e kayu mitatakutan." O ini ing panagkat na kekatamu, king sana potang mengibabo tana karening kekatamung kainan, kakulangan at kasalanan, kalupa na ning Ginung Jesus, tumingkad tamu mu naman, sunlag tamu mu naman, at maging maslag a maslag king kekatamung kayapan, kabanalan, at ganaka. O ini ing kekatamung pamibayung anyu, ing pamanaliwa tamu aske, uling ing aske tamu tutu tau tamu, pero we can go beyond our humanity so that we can come closer to His divinity. Kananyang Kapampanganan ita. Medyo masakit-sakit yan, e pu. Itang itas me ing sarili mu't mangat ka king kekang pangatau, bang katalakwas kang milapit king keyang kadiosan. O ita ing kekatamung tangka, o ita ing kekatang tagimpan ngening panaun na ning Kuaresma. uling kanita tamu mu tune maging matingkad king kekatamung kasalpantayanan, king kekatamung pamanuki king Ginu tang Jesucristo. Ya, matingkad yang matingkad ketang keyang pamanaliwa aske ban dinan nong sikanan lub ding keyang alagad king ume nang dalanan kasakitan, ban mangibabo ing sikan lub at tepangan kesa keng taloti at kena lub. Ini ing kekatamung sana panalangin, at potang menaliwa ta na aske, ing Ibpa magsalita ya kekatamu nung makananu yang migsalita kang Jesus, o reng ding pakamalan kung anak, at tutu kung katulan. Amen. Talakad, ay, ali pu pa, sorry pu, maglukluk ta pu pasibayu. Susundu taya pa mu rin pu ing kekatamung Parish Week anniversary at ngeni magbayu lang pangaku king karelang kasuyuan ding mapilan a kayanakan. Ing metung a makayakmang tanda ning karelang obra para king komunidad malyari yang ipresenta. Ngeni pu ing ritu ning pamitalaga karing bayung opisyales na ning Parish Media Ministry. Ausan ku la ngeni ring bayung opisyales ning kekatamung Media Ministry. Parish Media Coordinator, Juan Miguel N. Luzon. Parish Media Vice Coordinator, Wanda Marian D. Almario. Secretary, Catherine Faye P. Tolentino. Treasurer, Shakira Emmanuel L. Mendoza. Social Media Head, Alexandra V. Batak. At Custodian, Josh Ashley P. Soto. Ngeni ausan ta ing Apung Ginu, bang bendisyunan na la reng kekatamung Parish Media Ministry, ban isundu da ing karelang kasuyuan keni king parokya ning Mayap a Pastul. Itas yu la ngeni ring kekong wanan a gamat, at tukyan ye ing kekayung pamuntuk. Aku, i Juan Miguel N. Luzon, miyalal bilang coordinator at miyembru na ning Good Shepherd Parish Media Ministry, mangakung gawan ku ing kakung obligasyun at tungkulan king abut ning kakung agyu at tukyan ku ing turu ning Santa Iglesia, a nung nukarin ku makaanib. Ing manimuna ku e para king sarili. King para sa kung kapakanan, nune para karing kerakalan. Ing gawan ku ing kakung obra, king mipnung kalausan a lub, saupan na ku sa ning Ginu. Manalangin tamu. Ibpa ming atsu banua, pinili mu keng maging pakamalan mung balayan at tinipun mu kaming bibie-bie niting parokya ning Mayap a Pastul. Ikatula mu sa ing sabla ming pamagmalasakit, pamaglugud at pamanyuyu anting opisyalis na ning Parish Media Ministry king kekang pamanyamba, kararaptanan at amanu. Ipabal mu ing kekang bendisyun kareting mamuntukan king Parish Media Ministry king parokya ning Mayap a Pastul at ipaintulut mung ikatula mu la. Antabayanan mu ing karelang pangimut king sala ning Espiritu, at saupan mung mag-obra para king kekang ikarangal at ikaligaya, para king kasaplalan ning kabilugan mung balayan. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ngeni pu ausan la ding mialiwa pang miyembru na ning Parish Media Ministry para king pamibayu da naman king karelang tungkulan. Balang mapipili king komunidad, mayayaus yang sumuyu at manimuna king balayan, mipagkatiwalan la ban mangasiwa king pamangailangan na ning komunidad. O reni pu ngeni ring miyembru na ning parish ministry, ban ibie la ring tangu ra king kayadwanan na ning karelang tungkulan. Kapalan kung kapatad, uling manimuna kayu king komunidad, king social media, sukat kong makapasubali king pamanupad yu king kautusan na ning Ginu at pamaglugud kaparang tau. Ngeni arap ning komunidad at balayan na ning Mayap a Pastul, pakibatan yu ring mapilan a kutang ukul king kekong maging tungkulan. Ikayung mepili anting manigobra king Parish Media Ministry, makasadya kong ganap kareting kasuyuan antimong manimuna king komunidad at kapamilatan na niti makirake ko king pamitatag na king keyang kayarian? Makasadya kayung mangasiwa at magmasabal king parokya ning Mayap a Pastul, lumingap king kayadwanan ding sabla at makisanmetung king ikasulung na, kambe ning lubus a kaingatan at kagalangan. Makasadya kayung sesen la ring nanumang maging interes at pisabian kaniting organisasyun at lalu na pa ing pagtanggul ya ing kapakanan na ning parokya na ning Mayap a Pastul. Ngening makasadya kayu, itas yu ing gamat at mangakung katapatan king kekong tungkulan. Aku, Juan Miguel Luzon, mepiling antimong miyembru na ning Parish Media Ministry ning parokya ning Mayap a Pastul. Lubus mangaku king magobra, lumingap at magmalasakit karing kapatad, agpang king kagiwan mi, at lubus magmasabal king kekeng tungkulan, at manalig kami king pamanantabe at kasaupan ning Dios. At aku antimong kura paroko na ning Mayap a Pastul king upaya ning Santa Iglesia, makanyan kung patibayan ing kekong tungkulan. O Ginung mapaglingap karing sabla, ala kang tuknang mamaus at mamili ban itubud la ring kekang anak, ban itatag ya ing kekang kayarian. Ipagamuamu mi keka king itubud me ing kekang Banal a Espiritu, karening anak mu king Parish Media Ministry, ngeni karing kekang anak. Bendisyunan mu la king nasarang sumuyu keka, iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. At antimong pamananggap karing Parish Media Ministry na ning Mayap a Pastul, palakpakan tala pung masikan. Balang mapipili king komunidad, mayayaus yang sumuyu at manimuna king balayan. Mipagkatiwalan la ban mangasiwa king pamangailangan na ning komunidad. Ausan tala pu ngeni ring kapatad tamu king kasuyuan ding Children of Mary Immaculate ning parokya ning Mayap a Pastul, ban ibie la ring tangu ra king kayadwanan na ning karelang tungkulan. Uling maging manimuna na ko ning komunidad king kasuyuan ning musika, sukat kong makapasubali king pamanupad yu king kautusan na ning Ginu at pamaglugud kaparang tau. Ngeni arap ning balayan ning Mayap a Pastul, pakibatan yu ring mapilan a kutang ukul king kekong maging kasuyuan. Ikayung mepili anting Children of Mary Immaculate Choir, makasadya kong ganap kaniting kasuyuan antimong manimuna king musika king balayan na ning Dios karing balang liturhiya? Makasadya kayung makasiwa at magmasabal king parokya ning Mayap a Pastul, lumingap king kayadwanan ding sabla at makisanmetung king ikasulung na kambe ning lubus a kaingatan at kagalangan. Makasadya kayung sesen la ring nanumang maging interes at pisabian niting kekayung pamiyabe-yabe king aguman at lalu na pa ing paintungul ya king kapakanan na ning kekatang parokya ing mayap a pastol? Ngening makasadya kayu, itas yu ring gamat yung wanan at mangakung katapatan king kekong tungkulan. Aku, Stephanie Manalo, mepiling anting miyembru ning parokya ning Mayap a Pastul, lubus mangaku king magobra, lumingap at magmalasakit karing kapatad, ni agpang king kagiwan mi, at lubus magmasabal king kekeng tungkulan, at manalig kami king pamanantabe at kasaupan ning Dios. At yaku bilang kura paroko na ning Mayap a Pastul at king upaya ning Santa Iglesia, makanyan kung patibayan ing kekayung tungkulan at pangaku. O Ginung mapaglingap karing sabla, ala kang tuknang mamaus at mamili ban itubud la ring kekang anak, ban itatag ya ing kekang kayarian. Ipagamuan mu mi keka, king itubud me ing kekang Banal a Espiritu karening koro na ning Children of Mary Immaculate. Bendisyunan mu la king nasarang sumuyu keka, iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. At antimong pamananggap kareng Komi Choir, palakpakan tala pung masanting. Salamat pu. Balang mapipili king komunidad, mayayaus yang sumuyu at manimuna king balayan, mipagkatiwalan la ban mangasiwa king pamangailangan na ning komunidad. Ausan tala pu ngeni ring kapatad tamu king kasuyuan ding miyembru na ning Divina Pastora Chamber Choir ning parokya ning Mayap a Pastul, ban ibie la ring tangu ra king kayadwanan na ning karelang tungkulan. Uling maging manimuna na ko ning komunidad king musika karing kilub da ring liturhiya, sukat kong makapasubali king pamanupad yu king kautusan na ning Ginu at pamaglugud kaparang tau. Ngeni arap na ning balayan na ning Mayap a Pastul, pakibatan yu ring mapilan a kutang ukul king kekong maging tungkulan. Ikayung mepili anting koro na ning DPCC, makasadya kong ganap kaniting kasuyuan antimong manimuna king komunidad at kapamilatan na niti makirake ko king pamipatatag na ning keyang kayarian? Makasadya kayung mangasiwa at magmasabal king parokya ning Mayap a Pastul at lumingap king kayadwanan ding sabla at makisanmetung king ikasulung na kambe ning lubus a kaingatan at kagalangan? Makasadya kayung sesen la ring nanumang maging interes na ning kekatamung parokya at pisabian kaniting organisasyun at lalu na pa ing paintungul ya king kapakanan na ning DPCC Choir. Ngening makasadya kayu, itas yu ring gamat yung wanan at mangakung katapatan king kekong tungkulan. Aku i mepili antimong miyembru ning Divina Pastora Chamber Choir ning parokya ning Mayap a Pastul, lubus mangaku king magobra, lumingap, at magmalasakit karing kapatad ning agpang king kagiwan, at lubus magmasabal king kekeng tungkulan, At manalig kami king pamanantabe at kasaupan ning Dios. Aku naman a paroko na ning Mayap a Pastul king upaya ning Santa Iglesia, makanyan kung patibayan ing kekong tungkulan. Manalangin tamu. O Ginung mapaglingap karing sabla, ala kang tuknang mamaus at mamili ban itubud mu la ring kekang anak, ban itatag ya ing kekang kayarian. Ipagamuan mu mi keka, itubud me ing kekang Banal a Espiritu karening DPCC Choir, at bendisyunan mu la king nasa rang sumuyu keka anting manimuna king liturhiya king larangan na ning musika. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At antimong pamananggap karing DPCC Choir, palakpakan. Talakad ta pu ngeni at ipasyag ya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, ban ing sala na sunlag karing anggang balayan ning Dios, at king mabilug a yatu. Ngatamu pung manalangin, Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ginu, pasalan me ing kekang Iglesia king maningning mung pangatyu king keyang lugud at pamananggap karing sablang balayan at kultura, karing kalulu at karing makwalta, karing masikan at karing maina. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ginu, kasian mu la king maningning mung sala ring pamuntuk ding bansa, ding mumugit king ekonomiya, at ding politika, ban matad lang katuliran at kapayapan karing karelang balayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ginu, bustan mung ing maningning mung lupa sunlag ya karing anggang palpikasala, karing anggang daralan kasakitan, karing e biasang lugud, ban mirinan lang kapanaligan at tetagan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ginu, bustan mung ing kekang lupa aslagan nong tula ring atyu king binggit ning kamatayan at ding sablang meyangu na bie. Pakamalan mi, meyangu na bieng pakamalan mi, matula mung tanggapan king kekang santungan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ginu, aslagan mo ring lupa mi king kekang pangatyu kaniting kapulungan, ban manatili keng susulung king kekang bie at lugud, at iyaninag mu ing kekang sala karing anggang akakadtumu mi. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatang kapasalamatan, at yuli no sana king karerian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, mayap ing atiu ka keting kayabe mi. Parati kang manatili siping mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Papagmanalan mu kami, O Ginu, ilako na sana niting Eukaristia ing kasalanan mi, ba keng makapagsadyang magmasusi king pamanyubling mie. Iti ngan pu aduan mi, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King banal mung bunduk, bilalag na ing keyang ligaya, arapan ding keyang alagad. Sidya na no para king malalapit nang kamatayan. Nasa nong ituru, kapamilatan ding batas at ding propeta, king ing mipangakung Kristo, kailangan ya pang dumalan kasakitan bayu ya miras king ligaya ning keyang pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan manalangin. Tune ka pin banal, o Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Itangan pu. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Inya ngeni king gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat magkamit sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta king malugud tang Ibpa, king panalangin tiru ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ginu, pasalamat kami para kareting banal a misteryu a mamatad kekami keti king yatu, king metung nang dake ning tutuking bie. Dinan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. First Sunday pu pasibayu at ngeni manyawad kami pung kasaupan pasibayu para king Vocations Committee para karen pung kekatamung magpari. Mipaintagun pu last week, dapat ing karelang home break, koneng ating vocare, atin la pung activity, nya atyu la pu ngeni. Kayabe ta la. Bayu pung akikilala, tunggal-tunggalan kong pasibayu. I Brother Kian pu atyu keni. Talakad ka, barak nga akakit. Yan. I Brother Darren pu keni. Brother CJ, o ita pu, kenya pung pre-college, ne? Kaybat i Brother Uriel, pre-college ya naman, at i Brother Judiel, ne? Senior high school. So, reni pu reng kekatang seminarista, kulang la pung metung kanyan itang kayabe ku naman last week, i Kion, ne pu, yang ken namang minor seminary. Ini pung buung weekends na ning March, entrance exam pu king seminaryo. Okay, ate? Atin ta pu kanung alben malating video. Bida ya pu ing metung kareng kekatang anak. Hindi yung puro what if ka dyan. Subukan yung alin. Lo, yun na yun. Nakakabitin naman. Oo nga. Nakakabitin naman. Pero alam mo, may balita ako. Magkakaroon daw ng entrance exam sa MGCS. Yan yung dapat niyong abangan. Nanu kanu? Pwede pu ing bida karin. Hindi, nagkayaya ng seminary, what if? Doon po sa video, doon po sa video, nagyayaya po kami para po sa mga grade 10 na mga lalaki po na mag-entrance exam po sa senior high school po ng Mother of Good Counsel Seminary po. Na subukan po yung mga what ifs natin, which is kung mga may gusto pong magpari dyan, yun po. O, ita pala. Pwede ta pu kanung mag-exam if you are in grade 10, grade 6, and grade 12, and college student, ne? Pwede la pung mag-entrance exam. Nung atin kayu pung akakit kareng kekayung anak o kareng kamag-anak tamung kafamilya, atin akakit a bokasyun, agyang makananu ya mu kalati, ne pu. We encourage them sana na mag-take keng entrance exam a ini. Ing kaya naman kasi, ita mu mag-entrance exam ya pa, balayu bukas ordinasyun na e. Ali pa, ne? Buds ku apulu ya pang banua kanta, dakal ya pa oras para misip ampo pang migunam, nung talagang para kenyang pamagpari. Apulung banua ya ita. So, managkat kami pu kareng kayanakan a lalaki, ana, ne, lalaki. Detang tune, ne pu. Ila reng palub tamu keng seminaryo at deni pu, ila rugu reng maging kapalit mi kareng daratang a panaun. Nya dakal pung dakal a salamat kekayu. Ag-report ku mu pu, the Parish Week celebration is still ongoing at lupu kareng kekatamung youth organizations, me-induct la and me-renew ngening abak. Pasalamatan tala pu reng DPCC, deng choir na ampo ing Parish Media Ministry. Palakpakan tala pung masikan, dakal pung dakal a salamat. Potang pung gatpanapun, adwa na lang organization kanyan, den pung kapatad a EMDC at 4 o'clock, at den pung kapatad a KBS, deng Knights of the Blessed Sacrament at 5:30. Mag-report ku mu pu na during the Parish Week celebration, ita pung Binyagang Bayan, buring sabian pu, ala lang obligasyun nanuman, libre ya pu ita, mekaanam tamu pung mekiabe karin. Nya, dakal pung salamat karela, napun naman, Kasalang Bayan. Mekalima ta naman pung couples mekiabe keng mass wedding. Ating maragul mi pung pasalamatan kekayu, ing pung regalung pigkalub na ning parokya on its 28th parish anniversary, mekapamie tamu pung 170 packs of 5 kilos rice. Dakal pung dakal a salamat karing kekayung kasaupan at suporta, mipapanyaup, mipapanantabe king parokya ning Mayap a Pastul. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu. Morning pu.